Oke, di sini mulai lagi channel Reudi Padang. Pertama-tama kita hidupkan dulu mode pesawatnya. Lalu kita buka Facebook atau aplikasi menggunakan internet. Di sini kita mengarahkan dan tidak bisa masuk. Kita ulang lagi sekali lagi. Oh, dan tidak bisa masuk lagi. Di sini saya akan bagikan kode atau cara bisa menghidupkan Facebook, membuka Facebook dengan mode pesawat. Oke, di sini kita matikan mode pesawatnya dan kita buka telepon atau kontak telepon dan kita bikin kode bintang pagar 4636 dan pagar bintang. Kalau di sini SIM kita di SIM 1, kita tekan di SIM 1 dan mode pesawatnya tadi yang udah kita matikan hidupkan lagi. Dan kita bisa hidupkan dengan radio atau kita coba dulu matikan radio, dan di sini ada bacaan lainnya dan kita harus tekan atau menekan aktifkan sambungan data, dan di sini kita coba masih belum bisa kuasa ini. Kita di sini menghidupkan radio seluler dan di sini juga bisa memilih-milih mode jaringan. Di sini kita udah bisa, atau kita coba dulu menghidupkan Facebook. Di sini sudah bisa, tengok saja. Di sini kita dengan menggunakan mode pesawat bisa online. Dan sini ada orang ngechat saya. Di sini sudah bisa online dan kita udah mendapatkan satu tutorial menggunakan mode pesawat dengan online. Oke, di sini saya mengarahkan. Thank you. Makasih.